Changsatai rimchaksoa ripengrang, na·simang sakantikon angni gitalgipa fresh notun taja video-ona. Gitalmade ia video-ona re·bagenchim ong·ode video-ko like ka·e donangbo, channel-ko subscribe ka·e donangbo, nangnigenchim ong·ode share, comment ka·e donangbo. Degimingna de angan ian da·alde na·simang baksa apsan rimna gita gatam manggnini gitko ra·bajok. Ian ong·aha mingsara Dada Mosa Vlog-ni, ian ong·aha mingsara ian Bochi Infil Malikni, an·ching iako da·ode dike durulap, durulap, durulap dike nangdimateming na·simang baksa apsan video-ko nama namja niemingna mai saiani donga, mai niani donga, mai nikani donga, mai ka·dingani donga, an·chingde niemingna betbetangenmo saina nangako saigen, agana nangako agangen, degimingnade na·simang angni betbetagri video-ko nina sikenchim ong·ode, na·simang angni description box-chi re·angeming na·simang link-o click ka·eming original video-ko na·simang nina gita man·genmo. Degimingna joljol da an·ching dialogue sata maigija. Burigipani video ga·subatama, buragipani video ga·subatana, an·ching nieming betbetangen, an·ching saiangen, agana nangako agangen, degimingna betbetangija. Hai ripengrang joljol da an·ching video-ko niangani ham. Why? Walo amang tu naski tu ladak nabi o raja o chami. Oh, timing ong·jola nangmo, rhyming timing ga·sujola, band baksa, music baksa, ekdom milia tip top gite. Bian binan tariama biakora, na comment ka·srangode namgenchim. Ekdom tip top nangni gitba aro mikkangchin dike tariangkuaibo. Band baksa, music baksa, ekdom milia nangni git, rhyming timing tip top, ku·rang gimikan, katta gimikan, ekdom mo, ka·tongan ka·toang, ka·suang suang dakangjola ade nangni gitko knaode. Degimingna da·o an·ching joljol niangkuainamo. Angara nang·nan ka·saba. Oi sona, oi rani, oi. Aiang me·asaba maiko agangen tip top naba. Krajola da nangmo. Chrokga band baksana, band baksa krara nangni chrokga aro un baksana tip top nangni gana, longpen gana dakarangara, nangni tracks gana dakarangara iade nade mabeniko cheating ka·jok nade. Sing Splingniko Aksaini gana dakako. Ian local Aksai romo. Jekon agangenchimode Sing Splingo dike samsako temdoeming gana daka Aksai niko cheating ka·jok nade. Degimingna ga·suanaba, maiko agangen, te ekdom music-na kra kra dakpile chrokatainaba local Aksaiba. Degimingna ripengrang da·o an·ching joljol niangkuaigenmo. Mai ga·suaniko, mai ga·sujaniko nika, mai namako, mai namijaniko nika. Baby, oi, darling, oi, sweetheart. Walo amang tu naski tu ladak nabi. Oi sona, oi rani, oi darling. My love for you is not a one night stand. My love for you is not a one night stand. What the English yaar, ekdom tip top ga·sue. English jagana dakarangba English-chiba ga·supile ring·atemo. Kido mangkon break ka·jok de, local Aksai de. Mai dikisan ada Garo Hills-ni ga·subatgipa rapper-rangkon break ka·sangjok. Ekdom tip top sa. Degimingna de ripengrang joljol da·ode an·ching ian an·chingni Dada Mosa Vlog-ni gitko niemingna betbet tangainajok. Ia mandekode man·jaojok beng·eba iade ian telaigenok an·chingni Bochi Infil Malikde. Unigimin agangija dono iakode jrip dono nambatsrangaigenokmo. Na·songni ku·siksa neng·aigen. Na·song agananisa, na·songosa namjen nikaigen, unigimin jrip dono nambatsrangaigenok iakode, unigimin an·ching da·ode next video-ko nieming an·chingni Dada Mosa Vlog-ni video-ko niemingna gitko nieming knaemingna an·ching da·o ka·dingna nao ka·dingangskagenok mo, unigimin da·o an·ching joljol niainamoko. Jora dongja chingade, rotelaia sakgni, bano dongenga na·a. Oh, na·song baksade jomgen ha, jome oksai sigen na·song baksade. Ai, mai na·song rhyming timing melija, mai git baksa, band baksa meligija, aska biska nangai nangjai, ong·ai ongjai na·simang ring·biade. Ayo, sigenha na·simang baksade maiko aganpilgen ia, Bochim Film malikba apsan, ia dada, an·chingni dada Mosa Vlogba apsan. Na·songkode apsan kaimingna apsan chimanisa da·nang na·songode sakgnikon. Maiko agangen na·songko. Ai, ode, da·ode videoko niangkuainamo. Mai nikani mai niani dongkugen. Jumangni raniara ka·tongandik ong·enga, da·oni nomilrangara silakosa nangana, tangkakosa nangana, mijal ma·mang man·achim, silgipa nomilko ja·manosa ma·sia, bochikosa man·gakane. Ai sala, na·a mai dikisa bochi tangrangko rokba. Na·a mandean tik ong·telgijakbara sarum. Na·de mandean Mosa Vlogde, na·de dada Mosa Vlogde, na·de mandean tik ong·telja. Wush, ka·sijok background dilgipa tip top. 2024ni jadude sila klasa black color songskajok. Jaduan sokna changna klasa. Naenga buri gitchamko bi·sa dongmanasajokne, angmang future plan ka·gen, jawang future plan ong·gen, roade angmang roa, Bluetooth connected jawa. Salam mai digisan ara an·tangming roarangko aska biska dakarangko social media-rango parakna ara, social media-rango an·tangming roana, jawana, mai dakana rongode paraknabe. Ide personal saba na·song na parakna nangjenga. Nang·ni buriba ma·siode kratchagenba nang roarangko habi jabi dakarangko na·simang social media-o viral ka·nabe. Namjoa mosa mo, nang·ni ex-ba kratchagen da·nang ma·siode, uni gimin dike daknabe. Namjaro. Dioba da·ode sandienga namako, sila silako nangja, tanga me·chikkosa nanga, ajai dake chroken nang. बस तेरी, बस तेरी धूम धाम। Ekdom tik tak ia बस तेरी, बस तेरी धूम धाम धूम बस तेरी na dako mainima uako iaba ra·ataijok da·oba cheating ka·jaijok, ka·taijok ga·sua daka. Ia da·si ge·saora saksara Akshay Kumarko cheating ka·skajok da·ora ian Ajaiko cheating ka·skajok. Nama, na·songba namade, idea-rangde ekdom ga·sua. Na·songni gitba maiko agangen, uchiba nangja, uchiba sokja, rhyming, timing melija, chrokaba mai band baksa, music baksa melija. Uni gimin na·simang mikkangchide indakgipa video-rangko tarinabejokmo. Na·simangna aganatenga anga kandike. Na·simang maina jatna a·songna kratcha·aniko mikkangchi ra·banabe. Nimin na·simang git video tarigenchim ong·ode na·simang namkale tarina gita joton ka·bo. Maina manderang, na·simangko namnikgiparangba, na·simangni audience-rangba, aita na·simang nang·ni dike video-rangko tarigenchim ong·ode katpilnaba donga. Unsubscribe ka·naba donga, nang·ko namnikjanaba donga, aro support ka·arang manderang kominaba donga. Uni gimin na·aba Mosa Vlog-ko on·tisa video-rangko namkale taribomo, mikkangchi dike tarinabejok na·ba. Diming angan mai dakana anga nang·nide big fan ineba agana man·genmo. Dakpile salanti nang·ni video-ko nisimaia. Angni Gmail ge·gni ge·gittam channel-chi anga nang·ni video-ba subscribe ka·simaia. Indiba mai dakana indakgipa video-rangko tariani gimin angaba on·titi nang·ko ka·tong tiktik nangdikbaimingna on·tisa namnikgijanirang dike dakangade dakanga dakba. Da·oba nia ide niaia nang·ni video-koba dakomingba on·tisa maiba dike dakangaro. Na·ba nang·ni burigipa MPhil maliko skiani pal an·tangan na·ba dikesa dakenga, agane on·ani pal na·an buragipaan na·ba an·tangba dikesa dakaiode, chikgipaba dikesa dakaiode, na·sora mai dikesa ong·gen nok. Uni gimin na·simang mikkangchide jatna aro songna namgnikosa ra·babora aro na·songni dal·robaenggipa chadamberangko name mikkangchi ga·su ga·susa skidilbo. Mo, na·an an·tangan ma·sigipa, uni gimin Manderangde aganaigen, manderangde chonnikaigen, indiba changsa manderangni agananina, changsa manderangni betbetanina dontongnabe nang·ni kamko, dingna mikkangchi ga·subate video-rangko tariangaibo, iasan angnide aganani. Dingmangnade ripengrang, da·alni video-de iasan ong·aia mo, apsan aia, sakgnian tip top ong·aia, bura burian rhyming timing dongja, maming chrokaba, music baksa, mai baksa milija, ong·ai ong·ja, nangai nangde chuara da·ning manderangan mo, ineba aganna gita man·aigen, maiko agangen ia manderangko. Agangiparangsa an·chingsa ku·siksa neng·aigen. Oksa ka·dingesa sa·dikaigen dakba indakba manderangkode agan. Ineba man·chaonima an·chingde jrip tono nambatsrangai romo. Dingmingnade ripengrang, na·simang angni betbetagri video-ko nina sikenchim ong·ode angni description box-chi re·angemingna na·simang link-o click ka·eming nina gita man·gen. Dingmingna na·simang sakantikon angni video-ko matchote nianina pilakkon mitela.